Bod yn cael cip bach dros y wal amddiffynol. Oh, swrt yn y byd mawr a Henson drwy'r mir amddiffynol y tro yna. Mae wedi creu y lle. Ag am yr eildro mae yn y symudiad yn sgubo i mas i Darren Morris. Morris ar bas i Shane Williams. Dyna dau sgorau prynhawn. Eliadau o adrylid can Gavin Henson. Dwylo arbennig o dda. Mae'r bas fyna wedi cael ei ensyni gan Darren Morris. A neb yn aeddi'r cais yn fwy na Shane Williams. Ond Henson, fe wylwn ni fe'n creu'r lle yn torri trwodd yn y symudiad blaenorol. Darren Morris, o'n i'n meddwl bod e'n mynd i fynd efo bwlch ei hunan. Ond Shane Williams, Shane Bach, ardderchog. Gavin Henson, nawr tewn i sôn am y dwylo, am y dwylo dad. Diolch i chi boys, mae'n ddangos hon unwaith eto. Ac mae'n mynd hibio fyna. Gwych i chi gweld, gwych.